Witajcie kochani. Dużo osób w komentarzach pyta się mnie, jak coś uważać po śląsku. Dobra, żaden się mnie nie pytał. Jorzech zawsze od małego chciała prowadzić taki blog kulinarny, tak Kuby Makłowicz albo Ewa Wachowicz. Podam wam przepis na świąteczne pierniki. Muszę sięgnąć do starodawnego heftu mojej umy, kaj znajdę ten przepis. No jaki sobie bajzel. Mum! Krupnioki. Musimy się narychtować tak. 3/4 kostki masła, 3 szklanki mąki, pół litra miodu, płynnego. Jak nie ma płyny, trzeba go podgrzać. 4 jajca, 2 łyżeczki sody oczyszczonej, pół łyżeczki mielonych goździków, cymtu, gałki muszkatołowej albo taką gotową korzenną przyprawa do pierników i kakao. Kolejny etap jest blank prosty. Musimy to wszystko wciepnąć rań do miski. Ja mam taką fajną od mojej kuzynki. I jak wciepniemy, to trzeba to wyłonaczyć. Takim łonem albo ręcami. Ugniatocie je tak długo, aż powinny wyjść takie 2 kącki. Idealnie równe. To nie może wam nie wyleźć. Ale jak u mnie wyjdzie, to nic nie szkodzi. Najważniejsze, żeby była taka konsystencja. Palec tu wrazicie, to on tak fajnie włazi, tak choby plastelina, nie? Żeby nudelkula się nie przykleiła do tego, to trzeba to trochę posuć mąką. Tak, połonaczyć i teraz wałkujemy na cienkie oblaty i wycinamy pierniczki. Jak już macie wycięte kształty, to teraz układamy je na blaszkę. Piekarnik musicie włączyć na 180 stopni, żeby się już nahajcował fajnie, elegancko. Pięknie. Pierniczki na blaszę. Wyrażamy to teraz do bratruły. Piękne, nie? I teraz wyciągamy. Łościu. Spoliły się. Runie. Możecie dać najmniej niż pół godziny. Tak na 10 minut. Voila! A co następne? Dekorowanie. To nie ma tak, że lukrowanie pierników to jest najłatwiejsza sprawa i taki banał. Pamiętajcie, że to będą mieć osoby bliskie waszemu sercu, więc warto włożyć w to też swoje serce i się postarać. To będzie to hopa. Christmas is coming, the snowflakes will be falling. It's the most wonderful time of year.